mobile kan nong nok rok pai mar gutong Rene tak pai kaisa. ke mobile nok kabuna oro binya kono no nok sungi jana ke bono pai permission man nei Boko so ilibon ka hakala ti madreng go tian do pula mayan sata bo ilibon ka jono bono pai kaisa. Abo kita. Abo hostel wa ela ko tele ilibon ka hakal. Mane Jotona lam sokosini YouTube channel o tinni o video ke sing next part video tuwi phakya manai riksa debrma je sak koto sori thimani abono tinyo ti prasol korok belai khenote comment khai singlai mani anote a manai riksa debrma ni mobile no tang check khayete abo bini chelada nake bini chelayeda bole tangai sak koto sori thimani nangka bo je thimani karon ke je phone ti kok bangino thikena hai ma tongota nei kubma ti prasol korongte hai henoi comment khai sai tomoro bo sunokha abono tinini o video no rong full nai mini yagolo joto full explain khai singno no bujrinai norong bo video no sajak tongke like te share khai na bo tapogdi sing first pilano sanai a hostel o jeta warden tong nai master tong nai rok tangai hostel bisingo phone allowed khairaka singbo sawi meya main kok ke a jaga tiprasa hamkrai mantri sini sar bikas debrma kok sampurung ke master khai hini saireka o hostel kono phone rok kono permission kri borong ba bahai ke phone to bukha singbo sawi meya abo to kaisa warden masuni to dai to hediba borong le tangai saimea tongnai je manai diksa hostel hapenya sekang no sing je a gate ni phajingti sing no ka je CCTV footage o belai khana makhang ko himi phayo aboni poreng keno bo hostel yangwase himka himani yagulo phone to bunya saw bajani kok bangai te tam sanai belainyo sak kotok sori thimarobo sungdokha abono tile kebma ti prasalo korono saitoka a phone ni call check khaidite abo sabo je phone ti bokok samani nake bini je kono photorok da viral khairna khani dom kirma bai o manai sojo soime angida omake sak kotok sori thini nangka nake a je kok saitomani abo bini bekhani bororok bajati musa sekhekaba kok bangai sak thini nangka srai jorobo amono seng buang phone khutine kaise kono khana ka jeta bini babu bohaini sai khanaraka ani besano ang mobile pai rekha nai ठीक no inke afro ti prasalo korobo baksa sing laikete hekaba a jagao jeta reporting khainero kaise kong saka o jaga phone allowed tongba nai afro manai riksa no bin babu no sapu babu angle class 11 no kakaba ano phone pair di tangi hinmane class 11 le phone allowed tong nai tapok a master ke sai tongka mobile allowed kari ni gendorle tamu wansuk o kini kesaro region tamu tong comment khaisani ni tapok di te sing belai khana chatak tongote borni nong nukhni borobai kan ke kok sanini hekaba borni hekaba dol rok bai kan ke kok sanini o manai riksani bini dol rok bai ta manake gendor jotono bujima kana hni bo angkha ko jorisno bujima yakon ke ang teisa kok repeat khaipinai o manai riksa nake te da buthar jak nake bini bekhani borok bai hekaba kok sai kok bangaida thini nangka nake bono kebda blackmail khaitong te kaisa kok a phone ke sabo allowed khairaka hostel logoto kono phone rok tinani hekaba odikar kri khoraksa warden hekaba khoraksa master uste dono kamke nakulete boroni bo bisorno thik khanin bage se borong bo joton hostel porina hani thalayo hekaba beskang lamo jate akugi mana jat inkyabo to kaisa master ni hekaba warden ni daikto borong le tangai phone rok hekaba allowed khaireba tabuk to o manai riksa sajung kotok sori theise singto simon bule phone allowed khair jak hekaba srai rok bising khogoi phone tui tongma rok nai inke jodi se a jaga ke borok thiake sing saida makamu a je hostel o phone allowed tongmani joto hostel rongno no angkok sawi tongo srai rongno kamke check khanini engteng tangi hinmale boroni yago phone rok tongkhake belainyo wana masi sakok abo pori pro rogo phone rogo ekdigi kaham ekdigi hamia poro rogo focus khakena janai ge ani baidolte dara munasong norong jotono bujima khana hnibo angkha goi te kaisa abo belai khenote comment phaisuka ani video ni jaga hekaba je ang light thangjak salo a video damani jaga o manai riksa je slani bagi se thikena te bini bakhani borok base kokro bangai thilai kena rokni belai kheno comment sileke te kaisa kokbo sai khana rakati prasalo ko rok boni phone rok check khadi hni gabo to police ong ni yago borong phone check da khanyo khaya sungto saimia jori se borong phone rok check je kono information man khangke sungnorona update khairnai norong kono nang yasini channel no simi subscribe khai logi tuitondi ge te kaisa kok joris norong ok kotok sori thimani footage o manai riksa debormani video rok manake bini photo rok nong naina musung kake sini description box o whatsapp channel link review jak ani thangni norong naimanote o video norong jesa share khaiman sak asungno share khaireke belanja chanai te
o jaga o manai riksa ni bini babu tamo kok saka je phone pairomani reason tamo akili no khanai di abuni pore sini মন্ত্রী sar hekaba tiprasa hamkarani মন্ত্রী sar bikas development kok samani akili bikisa khanai di bidno share kheri di tiprasa aiglok thum mobile khen nok rok paire mar gutong Rene rojak pai kaisa. ke mobile nok kabu na oro bini ya kono no Bon jawan. nok sungui jana ke bono pakai permission man nei Boko so ilibon kakak tu imam gua tian do mulai mayan sata bo. Ilibon kakak jokono bono pai desa. Apa kita? Apa hostel wa? Elau tongte ilibon kakak. Mane ke phai tam khanaka naga serajun nu paja kenau no poros nu paja. Kamu kota belai kha khamjak ang tini sapung nong hostel visitor thangmani emon সময় khanaka ang apro khoi champa horo ang apro hostel thangmani je charai masa biar ambedkar o jaga chini bori bosarok porimani jaga kaisa chini charai no ani bosano duma sorani johor debormani bin besajek class 11 pori tongo bijay ko girls school belai ang kabu belai ang khakamka karon o chare rong ang chikon chikon nukha borok bini bufa songbai bini bongnok roga ang agi ang je somoy ang politics phayasini ang jokhon business khaipru johor ani logi ani pura ano ani yagra yak tongmani bo khanawo yang ekdom bakhabai thangka aban magana tongmali ang tak sopai kau jaga ang ani department no sajongna nui bagui agami dino kisu din ni bisingono ang naimani je doti no khayoi je hostel super hostelok security alada mane hostel ni bagui ang khainani nai tongo কিন্তু দুর্ভাগ্যবশত ও চারাই মুসে কাহাম তিনি ও সংসারনো yakai thangka belai কষ্ট নাঙ্গো belai দুঃখ নাঙ্গো আগামী দিন जों চেথর নাইনাই বাহাইকাই ওংখা তামো ওংখা जों চেথর নাইমো ব नि পরে जों নাইমানি পরে जों याप्रि ইউরোপ belai হামবা স্যার ও হোস্টেলকে মোবাইল এলাউড তো দেতো নরক যত মিডিয়ানো ছাইমানো যত মিডিয়ানো নুকনা যে কোনো হোস্টেলে কোনো মোবাইল এলাও করে কিছুদিন সেগাঙ্গর যত মিডিয়ার নুখা যে খোয়াই রাজনগরনি তুলাসীখনি একলব্য স্কুল যখন সার্চিং খাইপুরো বরই চেরাইনি যখন মোবাইল সার্চিং খাইপুরো বরংনি সার্চিং খাইপুরো মোবাইল মাংখা যত মোবাইল ন সিজ খাইজাকা ক্লোজ খাইকা যত না মেসেজ রিও নরং বিসিংতিবো আং মেসেজ রিও যত গার্জেন রং থানাং মেসেज রিও যে চারাই খানানি ভবিষ্যৎ খাইনানি বাগৈ মোবাইল কাহাম মোবাইল হামিয়া মোবাইল কাহাম দিকে থাঙ্গা কাহাম হামিয়া দিকে থাঙ্গা হামিয়া আবান বাগৈ ন কোনো হোস্টেল কোনো মোবাইল এলাও করে আং যতন না আং কয়ো নরং বিসিংতি খাইयै খবলুঙ্গ থাঙ্গা খবলুঙ্গ সেম ঘটনা মোবাইল রক বিসিংতি ঘটনা যত গার্জেন যত পরিনাই যত আনি রাংসাকনি খাজানি তাকুকতে বুকুকসং চারাই খানাই রং মোবাইল তারিদি চারাই খানাই রং মোবাইল ও পড়াশোনা নষ্টঙ্গ এই চারাই খানাই নষ্টঙ্গ আবানি বাগানো আং নাইনাই তামনি কারণে উজাখাই মোবাইল বরক ন বরক ন সার্চ খাইयै বংনি মোবাইল ন নাহাইয়া ম আং নাইনাই ম যদিনো কেবো যদিনো উজাকা তংহাকাই ম ইয়াপ্রি রমজাং